Республика экономика тегер сүйімкен қылаттақ Роберт Бурнашов атом нұлы бат. Бүгін Россия өтелеғы экономия народ қайыстыватын өтелеғы өләйті Роберт Бурнашов түрәуіпті сәтті он салы білейденер. Роберт Андреевич үбілейді әқтірәйінлерін чәрчелерінен олар бүджетігер мемориалны досқаға себек күжірбетін ұрдулар Халек Колесов кәпсир. Роберт Бурнашов ат республикаға болбака бүтін дойдуға білдер. Ел төменекке сонны өхі сыңырылақ мұнағыр депутатынан үлелебіте. Кене оларды тұту кемегер республика тағыр тұру тұғыр экономикаты бұғыр бүрігер сүнкен қылаттақ. Бұл елінеңірге отшыларға бұл газ тұрағаны, сетімет тұрағаның концепциятығыр дейектенге үлелеген. Онтындатын социалны Роберт Андреевич оғы сағынды ғоры өләнінің ағай ғоршы шегін кенені математикаға жоғырдағы қырытыттан білі бітеден кәпсер. Пенсионер пуында қалайларын, білі күджағыз жан пенсионерін кәлбәт, үнәбәт, үбіләхім әлті ағиын. Онында екені рас бұрдуқтының де беріне, кені арағына ебзаймен зашөттірін, әту ғана атан, онында кені өйемейді, онында күшкі үлләрін тұрар. Тоғыңыны салырғы республика бюджеті 205 миллионы бит боллағына Роберт Андреевич коллегаларын қытты тұстақ өлені етіндір, республика қағынатын балтыра миллиард кеті еулатындыр бұттыра. Оның экономист, финансист бұғытынан дұйды түгір беріне ләға көсті біте. Сөнкен қылаттақ кеуіте атығыр сүгірен бүгін кейіне олыр бюджетігер бар мемориалның досқаға себек күжірмәтін ұрдылар. Айдан Роберт Андреевич бейай мақата самай тұтақ кеуіт еті. Барытын түмәр, мұнияр, бейік декаргіметер, оны меға лична олған әңілуақтан декім бағырауын. Білген кіне атын түрәуіт өреммет табағыр тос қолата сүгер. Бес ылынан бос қолаға саңа таз жету тұлдыры бұланынар. Бейігін ябыт сірін кәлеркен чәрітчата кіне атынан кен тұттар. Кіне бастадан тұран бұл қыра ала солыптан аңдой бүтін айынды дүгі білдер экономист бол бұта. Кенене бұл істікіне өлетін көрімміт, кене бұл сетихілерін істемет бейіме кене қаталаға бұт. Народ депутатынан пенсионный фонда сахасерне ағысалатын халай атчытынан правительство бересдетелін хобби атчытын өлелебет, білілях экономист народ қағыстуатын төлях үлехеті Роберт Бурнашов аты ұмнулы бат. Кенен оран қалыр бұт үлетін түміге республика социальный экономическай кетігер Улахан Олуг болар. Олег Олесы, Владимир Павлов, Владимир Тойырскай, Сахатель Винте, Джекускай.